Merhaba değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz doğadan topladığımız öksürük otu olarak bilinen bir bitkinin yaprakları ve bu şekilde şifalı özellik gösteriyor. Öksürük otu arkadaşlar doğada yabani olarak yetişir. Daha çok tahrip edilmiş araziler, yol kenarı ve tarlalıklarda görülür. Halk arasında farklı isimlerle adlandırılır. Mesela kabalak, deve şaplağı, deve tabanı, gabala, yine kavalak, kusut olarak bilinen çeşitli şekillerde isimlendirilir. Bilimsel ismi değerli dostlar Tussilago farfara olarak biliniyor. Bilimsel ismindeki farfaradan dolayı farfara otu olarak da çok adlandırılmaktadır. Çiçek tomurcukları ve yapraklar tazeyken arkadaşlar bunlar çiğ şekilde yenilebildiği gibi yemeklere katılabilir, salatalara katılabilir. Ayrıca yaprak ve çiçekleri kurutulduktan sonra çeşni olarak baharat şeklinde yine çorbalara, sulu yemeklere katıldığı biliniyor. Ama en çok kullanılan yönü yaprak ve çiçeklerinin kurutulduktan sonra şifalı çayı elde edilerek kullanılması yöntemidir. Öksürük otunun isminden de anlaşılacağı üzere çay yapılarak içildiğinde en çok öksürük, astım ve yine solunum yolları hastalıklarını tedavi ettiği biliniyor. Bu yönüyle oldukça şifalı. Aynı zamanda viral enfeksiyonlar, yine romatizma, ateş ve gut hastalıkları tedavi etmede de bu bitkinin kullanıldığı bilinmektedir. Şifalarından faydalanmak üzere yapraklar ve çiçek kısımları alıp kurutulduktan sonra yaklaşık bir yemek kaşığı bir bardak suda 5 dakika bekletilmek suretiyle şifalı sarı renkli bir su elde edilir ki bu yine günde bir bardak içilir. Bu şekilde az önce saydığımız şifaları elde etmek mümkün. Öksürük otu bitkisinin faydaları da bu şekilde.